Manipur Sangai Festival in Lisingani Taragani Defense Minister Nirmala Sitharaman men venue hapta kangjibung da hawdokre. India gi state singi manung da Manipur bu mani haina singthakre. Sangai gi leifam oiriba Kaibul Lamjau dosu Forest and Environment Minister Tia Shyam Kumar na Manipur Sangai Festival ngasidagi Kaibul Lamjau gi YIC ground da hawdokre. Tourism Department and Imphal Municipal Corporation Mirai Bire Haina Maral Sirakli Manipur Sangai Festival boycott Taukre Festival Asiga Mari Lainaba Sit Sambaki Thabak Lep Lagani Hairi. Amasong Imphal City da Mathau Tawdana Leirakiba Traffic Signal System Nipan gi Manung da System Ani Chief Minister ng asidagi Mathau Tawhan Kre Lemhoriba System Sing Thasagi Kundinipan Fawu da Mathau Tawhan Lagani. Mayam Kurumzari Dumyangri Impact News ni Prime Time Manipuri News Bulletin Dai Kaidam Jentazina Huje Pungjasi Fawgi Moriba Pau Sing Mayam the Pizari. Ngasigi Prime Time Manipuri News Bulletin Technical ki problem laibadagi matam chana santokpa ngamjakhidre masigi damakta viewers sing na ngakpinaba Impact TV ki maikaidagi nolukchari hauzik pau makhataba Pizari. Manipur Sangai Festival English sing ani Taraganipan ngasi Union Defense Minister Nirmala Sitharaman Festival asigi ceremonial ribbon kaktuna Man Event Center oriba hapta kangjibung da hawdokre. Manipur Lengaki Calendar Festival ama oriba numit 10 ni chupna chathagadaba kumhai asi Tourism Department na sinbani. Vaiga Chandra Open Air Theatre da pangthokiba mapungoiba thauram Union Minister Nirmala Sitharaman hai hapta kangjibung da status gi tungan ba frup singi Heritage Park asi permanent oina structure ama oihannaba hotnabada center na angamba mating pangani. Mahoksa lairembi gi tungna fam oriba Manipur asi India gi state singi manungda mani amani haina singthaki. Lamdamasigi Fazaraba Reserve Forest Sing, Loktak Pat ki Ningtiba, Lamlaki Sa Uchek Sing, Singtaningai Oiraba, Chana Tangnabagi Potlam Sing, Handloom Amadi Handicrafts ki Potlam, Jagoi Isagi Ningtiraba Masak Sing Asina, Stedasida Lakpa Mioi Kuding Maki, Pukning Wakal Sumanli Haiki. Mapamasigi Mioi Singi Chatnabi Dress Sense Asina Nat ki Oiba Chatnarol Culture Amadi Tradition Adu Ningtina Ngakna Chatli Haiba Mayek Sing na Takli Haina Mahakna Fungdoki. Lamdamaski Nupi Singh Thauna Lingjel, Nupi Singh na Kunai Sida Lauriba Thaudang Asimak Nupi Singh bu Sakti Pibagi Mayek Ladaba Kudamni, Masimak na Tourism gi Saruk am oina Malem Pumbada Kanghanba Jomgani. Festival si Mai Pak na Pangthok tuna state asida Santi Leiba amadi Chaukhatpa Purakpa Oiresunu haina Union Minister Nirmala Sitharaman na makhataki. And there's no doubt you need a festival. But Manipur for me is a gem among states. Manipur, truly. What is not here? What is not here? I repeat. It's such a beautifully endowed state. You have the wonderful Loktak Lake, freshwater lake, like nowhere else in the world. You have that beautiful reserve forest on an international border. The border doesn't matter at all. All wildlife keep freely moving around there. Untrampled beauty. It's such a beautiful border and such wonderful wildlife and preserved pristine. You saw the way you invoke your goddesses and gods much before the spirits, much before any festival. That just links to the early days of civilization when any people, they could have animist worship or they could be anything else, institutionalized religion or not. Music is how they invoke the spirits. And that's live in Manipur. You're doing it almost in every ceremony, every festival. That has to be appreciated. Manipur's people have not forgotten their tradition, and that's alive here. You can see it touches your soul. And in this environment with the moon overlooking us, I felt for a minute it was just straight connecting us to our nature. Festival Hogdopaki Thoramda Governor Dr. Najma Haptulana, Union Defense Minister Nirmala Sitharaman State Asigi Matangda Mayek Singh na Kanglamba Madi State Asigi Fazaba Masak Singh Tagalambada Harawa Fongtoki. Governor na Union Defense Minister Bu State Asigi spokesperson Oibiduna State Asigi Award Apasing Center da Pukatpi na ba apil tauki.
Tharamududa Chief Minister Nongthombam Birena Manipur Lengangna Sindana Pangthokliba Calendar Festival Asimak State Asigi Tourism bu Malem gi thakta promote tawnaba hotnabaga loinana yumthangnariba leibak singa afaba mari sagatpa ngamnaba pandamda pangthokpani Festival asi mapung fana pangthoknaba miyoi kayana lupa lakh humfugi senfam mating Pirakhibaga loinana chahi asidagi festival asi miyam gi oire haina lauthoki chahi asigi oina Thailand gi princess amadi Myanmar Korea Bangladesh ki mihut kayana festival asida saruk yagani haina phongdoki festival hogdokpagi thoramda Manipur Lenga ki Council of Ministers Singh MLA Singh Manipur ki Chief Secretary DGP yauna Lenga ki makok thongba official Singh na saruk yaki We are always celebrating something or the other. Even, as you rightly mentioned, when we were under the colonial rule, the women, the spirit of the women of Manipur was so strong that even that hardship they celebrated by finding the alternatives. That we all are here in celebrating the sunrise festival. And I hope that year after year we will be celebrating it in a much higher manner. But today I am requesting her to be special spokesperson for Manipur. This year we have been able to expand our promotional campaign further through social media, enabling us to reach out to the younger generation. The formation of the new state government last year also marked the starting of a new direction towards the state tourism sector. Government has been at the forefront in promoting tourism through festival and affairs, besides developing tourist infrastructure. Some of the recently organized events, such as the Shiroi Lady Festival at Ukul and the Pineapple Festival in different parts, Andhra and Soshanpur, have also witnessed tremendous participation of the public from all walks of life. This festival generates a large footfall of visitors and aid revenue to the state economy. Nakalamramda Bishnupur District ki Kaibulamzau the Su Forest and Environment Minister Tia Shyam Kumarna Festival asi haudoki Minister na Sangai Lerambana ngasi Aikoina Sangai Festival Pangthok Libani Haiba si Khangna Sasibu Kananaba Amato oina hotnamina si haina miyam da appeal tawki Manipur Tourism Department as Sinduna Thasi ki Kuntra Fauba Kaibulamzau ki YIC Ground the Pangthokadoriba Manipur Sangai Festival haudoki ki Thoramaduda Minister na Makatana Hai Malemda Manipur Natana Atay Mafam Amatada Fangdaba Sangai Haiba Tanglaba Sama Kalasi Kananaba Lengak Amadi Miyam na Kanna Hotnari Amoromda Kanagumba Masa Kaktagi Kanba Miyoi Karana Lamdamasida Tangna Fangjaba Sa Uche Kaya Fadana Hatokwa Yauri Haina Nunangba Fongdoki Kami madudi lamdan masih pasasing yaudana ke sangai bukan dongeng dekoi lamdan amor lamdan masih nahar singgi lamdan masih ima singgi lamdan ni isi echan singgi aso mutim yaudana koi sangai ke dongeng sukan mangamo ado yang asi lagi iba festival asi lamdan se pangtho iba festival asi na koi lamdan masih lagi iba ima iba isi echan singga na amati pithibi dati maka pithibi kalabab super power fauda koi lamdan masih ayah yaudana sangai kan mangamo ya dona Chief Minister Nongthombam Biren ng CAU Kumalampak Indoor Stadium dagi kilometer taragi lamsang lamjel sangai run lamthakre sangai country haiba pauzel puraduna chain khiba lamsang lamjel adu Kumalampak Dingku Road faurga chingmairong dagi kanglagi akoibada laktuna sanjen thong faurga lamjel lamtharakhiba indoor stadium da lamthungpham waiki Nakalamramda Sandra the Su Sangairan Hub Marathon Works Minister Thongam Bishojina Lamthaki category ahum thongna khaidokna pangthoki lamsang lamjel aduda Ethiopia di Kenya dagi international runner Tarana Sarukyaki lamjel adu Kaibul Lamjau Thangalawai Moirang Bazar dagi Sandra da amuk lamthungpham oiki Nakalamramda Education Minister Toksom Radisham Nasu Maugi Tadubi Football Ground da Sangairan Lamthaki Football Ground asida amuk lamthungpham oikiba lamjel aduda Nupa lamjeloi cham ga yankhai ga mari amadi Nupi lamjeluni funik toy amadi Minister Anina Sarukyaki
Sangai Festival kumhaigi sarugam oina pangthokadariba sumo wrestling masana da saruk yagadaba Japanese sing asi Imphal da thunglakre Japan gi yelhongai gi masana sigi sanaroi mari judge ama amasung interpreter amana saba khongbu adu Imphal International Airport ta hek thunglabaga Salai Holdings Private Limited ki thomi sing na okay tungda tera lokrak pam laikai da leiba Salai gi mayai loi sang da taram okpagi achamba thoram amasu pangthoki Panba yabadi Salai na lupa crore amaga lakhu putara rom gi sentang thadaduna thasgi kungani thoidagi kungamanga fawba numit marini gi oiba nongmada wrestling event ani pangthoktuna miyamda masana si mityeng tahan gadori Imphal Municipal Corporation Chahiyasigi Manipur Sangai Festival boycott tawkre loina Tourism Department na IMC gi corporator singda pirakiba Manipur Sangai Festival gi invitation card su handoklagani amadi IMC gi workers singna festival asiga mari leinana sit sengba gi thabak su leplagani hairi IMC की opposition party के office ता पौमी सिंह उनबदा IMC की councillor सिंह की spokesperson P Newton Chandrana फोंगदोरकपदा festival असिबु सिले लांगलिबा tourism department IMC की मकोक थोंगबो official सिंह दा का pass issue तौबीदबदा नतना invitation card ngasi ayuk खक्तदा यहले हाइरी Thawong asi festival asi mai pakna pangthoknaba hotnabada yamna maru oiba loisang ama oiriba IMC bu tourism department na mirai bibani amadi thawai usitabani haina phongdorki loinana asigumba IMC bu mirai bibagi thawong asi mamangda su thokiba laikre haina pendaba phongdorki Parliament sarkar asina munna khanthabi hairaga amutang masi athu matamda masi wale manobi ba chungane na khali ramdi tourism department tawriba si ekhubu mamang tamsu amuk to kujiba nang re amang tamsu akhoi bu swaina bite to wida uta last hour that tourism director bo latne policy to wa phambo lai khabani hena khanai wa pham duni manam maduna ai khoi bu phata uti seng bo oi do ubi ba to bi ganu manam di Imphal Municipal Corporation hai ba se yamna marui ba department amane asi na thai bi re ga tourism department athu na to bi ba ai khoi bu card ti piraga koi car pass bi ekta ching ta se ma se koi masi yabagam de mati am strongly condemn ta bole na ai khoi de pi invitation card se ai khoi nodal official kuthang da khudakta ai khoi masi handok charagani Uttar Pradesh ki Greater Noida ki Sarda University dagi Self Environment and Humanity haiba team da cycle thauduna Manipur ki Kaibulam jaw fawba lakhiba Rohan Film ngasi Moirang Block Congress Committee ki office da taram okre Moirang Assembly Youth Congress Committee ne sinduna pangthokiba thoramajuda ex MLA Prithviraj na momento solamadi seluina lupali sing tara piduna pungning thokatki somehow attached to what Manipur Sangai Festival hai basi whoever government Congress government or BJP government not important way ni Sangai Festival se koi loina maki ai koi ai samaga koi loina mu yauraga ai koi na whatever promotion koi na to ya bato suppose koi ngasi moirang da lepa koi moirang macha moina ai koi na lai wi sing sibu moi ki well taken care of makoi kadai kamai doina koi angam ba ai ki mate ai na bazar chalna kana hati me am lakwa foreign lakwa to oh moirang di am hospitable loi bani moi yam warm loi bani moi si lak matam da harau tayamna atithi lak da tawbi bani adugi amuk su chachini haidna mathang tawbi ni natabal sida koi kai gum incident ba mapane lak ko mi singda foreigner khaki wana te any xy mapane lak da nungai ta thodom thoke sat pe aba lam natte da wari lai ta yamna phazan ma du asmi sing jo to na ke no tawre haidra akoi la ani ngoi dream me Land Port Authority of India ki makhada lupa crore kaya changna Indo-Myanmar border town Moreda Sakiba integrated check post ICP ki washroom phibam chadre washroom da natana ICP ki passenger terminal building ki manung su amot akaina pik thale Impact News na mafamadu changsil lubada sadringai da Indo-Myanmar land route hogdok khibadagi immigration amadi custom office hangduna staff sing duty thaurakibani staff kaya ama duty tawduna leiriba mafam asida ising leitaba toilet yadaba amadi passenger terminal building ki manung da amot pa paiduna leibadagi duty tawba ngamdre Mighty Council Mori General Secretary Oriba and Nauchana Manipur Tourism Department ki Chaurba Festival ama Oriba Sangai Festival na lakpada Myanmar amadi Atopa country singdagi lakpa foreigners amadi tourist singi ahanba tungfam oiriba ICPC amotpana pik thanbana Manipur amadi India government anigi mai yamna chopningai oire haina phongdorokhi
Imphal City ki akoibada mathau tawdana leirakhiba traffic signal system Nippon gi manungda system ani Chief Minister and Biren ngasidagi mathau tawhanba hokre ngasi hayeng asigi manungda system ahum amasu mathau tawhanaba sem sabaga loinana lemhoriba system sing sangai festival kumhai gi manungda mathau tawhanaba thorang loire haina Chief Minister na phongdokre ngasi Kangla Western Gate mamangda leiba traffic signal system mathau tawhalaba machung CM na chahi taret ki mamangdagi system sing asi leiraklabasu mathau tawhandana lakhibani hauze bagi oina GP Junctions amadi Western Kangla Gate Junctions mathau taure hayeng faubgi manungda North AOC Governor Junction amadi Kashampa Junction mathau tawhanaba sem sabagloinana Singzamai Kwakatel amasung Kuyathung Junction su November 19 faubgi manungda mathau tawhalagani haiki nakalamromda traffic signal system mathau tawhalam laba matung Kangla Laifamland da nauna saba loiraba information center and gift shop su CM na sangaki Laifalam nasida nauna sagaliba Rock Garden amadi Kangla Museum gi fibam su Chief Minister na hakthengana yengsin ki Last 7 years kilamaga function tawguna laibasida traffic ki sum chinkhalakpa adabu yam nungaiba mana ngarang nahan hapta muki mamang numi tarani muki mamang dagi akoina Manipur ki traffic rules si urakpa matamda zebra crossing si lansal laga gari khamba praja sing na uraktre praja sing da aduki matik decency civic sense traffic norms se phajana khangbagi mami tare madugi damta ei praja mayam gari thobi riba mayam punu mai thagat chari zebra crossing landana tawriba dai henkanaba pahene henkanna bi tawdabi se Nagaland yang biro Mizoram yang biro gari se amai matung ama sang na faja faja lepaga leibane pahene henkan mi se tawda hai tare aduna aina mayam da appeal tawning basi ngasi dagi hana dagi akoi mafam nipan mak sport nipan dani hoji traffic ki signal light khilise mafam nipan mak akoi hoji function tawna ba ready leire Matang size the break amlogzage break matung da leba ki atay mafam kya da pangthok nabago Manipur da su milan unnabi pangthok khibagi paw Manipur amadi Manipuram sumalange tongan ba I paw sing pudun lakchage impact news meeting ta dra lebiyo break matung da mayam bo mukana taram nokchare leba ki mafam kya da pangthok pogo Manipur da su ngasi muslim singi kumai milan unnabi gi thoram pangthok re Islam dharma amadi modern science aiba theme da seminar amaga loinana thoram adu irong khunong da leba Riyajuddin Wali Masjid ke campus ta pangthoki Prophet Hazrat Muhammad SW gi punsi wari amadi mahakna lauramba Islam gi thaudang phongdokpa amadi athumahau yanthokpana numinasigi mapung oiba saktam sing oiki Ziribamgi Lalpani da leiba Lalpani High School gi ozamana haukiba chahi aniromasi mahut thamduna leiramme haina Kanglei Park Student Association Ziribam District Council gi chairolmana maral sirakli loinana hairiba oza sigi mathakta mari leinaba education is department na action lokhat kadabani haina chairolasina makha tari Bisnupur District Childline Bisnupur na Sinduna numit tarik ni chupna chatharakiba Childline se dosti campaign ngasi loisin kre campaign sigi manungda layekpa changdamnaba community meeting poster campaign namadi makhal kya gi awareness sing pangthoki Chandel District ki Suknu Lamhang ground da pangthokiba chahi sigi meskut ki matang da social media madi print and electronic media da pam da wafam kaya phongdok nariba si tokpina ba Chandel District Kut Committee na appeal tarukli ngasi Suknu Lamhang da pangthokiba pawgi mifam amada committee sigi joint secretary Robert Gangtiana hai handa pangthokiba contents adu asoiba amata leikide contents adu da jury oikiba M Pawngnyo Haukip amadi festival adu da host oikiba Jenny Sontak anigi marakta lanai misunderstanding gi wafam leinabadagi thokibani adubu committee na makhoi ani kauduna wakhal taminaduna warisin purakre karigumba makhata na lana social media da uhanna ba hotnaraklabadi committee na legal action lokutkani hairi
Humbutraga mapalak suba nupilal celebration month lakliba December amadagi kuntraga matoi fauba thabum ama chupna pangtholgani. Thoramasi nupilal Memorial Association Manipurna sinduna tera kaithel da leiba lub asigi head office da haudokani. Hiramasigi matang da lub asigi office da paumisinga unabada lub asigi steering committee gi secretary Longzamba Maitaina Fongdorakpada Ing Lishingam Chamapal Contraga Mapandagi Nifuga Matoi da Manipurgi Tauna Fabi Nupi Singna British ki Mayukta Kula Yaudana Ning Tamnabagi Damag Lan Teng Nakiba Ima Sing the Ikai Kumnab Utpoina Thoramasi Pangtokadabani Thoramasgamari Lenana Nupilalgi Maramda Saithabi Isai Emerson Quiz Competition na Chingba Sing Su Loop Asigi Branch Sing da Pangtokani Loinana Thoramasigi Aroiba Numita Nupilal Complex da Pangtoktuna Competition Sing da Mokok Matang Tarakpa Sing da Banamatum Yantokani Hairi भारत सरकार ने सखंग बिरे हारगा इंग्लिश इंगम समापन हुमद्रा मुतोगी मार्च की तांग अहुमदा निंखा तमननबगिदम त हौखिबा दुगुम सरुप अमनि हाइदुना रिकॉग्निशन पीगिबा दो लिसिंग अमग समापन हुमद्रागा तरुकी 22 सेप्टेम्बर की अदुगुमलबा लेटर अमदा अदुगुमलबा इमासिंगी हौखिबा निपिलांगी थौनासिंग अदो मदुबु अखोइना रिकॉग्नाइज तौखरे हाइग्रगा अदुगुमलबा हाइबा सेप्टेम्बर की तांग कुनि थोइदा फंगबा लेटर अदुना कखरे हाइबा पोसक असे मसि करिगिदमक्ता कखरिबनो मसे अखोइ मणिपुर खुनाय असिन मि कपथोकले हाइरगा मसे रिवाइव तौबम मथौक ताइ हाइबा अदुगुमबगी पांदमदा अखोइना फिला सेलिब्रेशन मनसे अखोइ पांथोकजबनी अदु All Manipur Physiotherapists Associations MPA gi traga mathoirak suba foundation day ngasi hotel Imphal gi sangai hall da pangtokre thoramaduga mari leinana lakadar bachahi English ni traga mapan gi oiba ampa gi calendar su phone ki baga loinana lobus gi members sing da certificate amadi ID card sing su yanthoki thoramaduda ampa gi founder member Taurangbam Dhanabirna Physiotherapy Singna Maru Oina Counseling da Pukning Changhaning Bagi Apamba Fongdoki. Thoramaduda Center for Organization Research and Education Korgi President Dr. Devavrata Roy Laipungbamna Mental Health Kamari Lainaba Lying Patapta Physiotherapists ki Achoba Thaudang Lay Client Singna Haibawa Tabiduna Tabak Taubinaba Physiotherapy Singi Pukning Jingsin Ki. Physiotherapists are not mental health professionals. Mental health professionals in Tongali. It doesn't mean that just because you have an understanding of the mental health conditions, you become a mental health counselor or because and physiotherapists are not required or replace the role of the mental health practitioners. And it must be to work together. Masi matang sida in samlapna point animundang presenting. What is the approach in mental health and physiotherapy for the physiotherapists? Number one, the multidisciplinary team approach. Masi am chawba kainoma wera ko ye physiotherapy hi world understanding that physiotherapist does not work alone in a clinic or in a hospital or in a particular setting. It is a group approach. All Manipur Students Union na coaching chatpa ngamzadraba class 10 amasung 12 ki exam thagodarba mahiroi singi dama glem na revision course ama pangtholgani hairi revision course asigi form lakliba tang kun gamari tagi thaba horagani loinana thajinbagi matamna December ahum fawbo oigani hairi revision course asida yawningba mahiroi singna union asigi headquarters tagi akopa moral khanglaba yagani haina charola mada khangalakli Sector Headquarters Border Security Force Korengi Makada 54 Battalion Churchanpur District ki Laisang Village ta Saba waiting set among asi kunja sing da kosina kre waiting set adu Civic Action Program ki Makada 54 Battalion BSF na sakibani loina na mafamadu da waiting set Saba bagi dama kunja sing na thagat pasu fongdoki Eco-environment amadi global warming bu sogatpo in Australia da pangthokpa Eco-Fashion Week Australia haiba fashion event da Manipur gi puwari utpo in Robert Naurem gi collection utkre. Fashion Council Australia na Sindhu Australia gi pertap leiba Fremantle Community Hall da haukiba November Tragamapan da pangthokiba event adu da Manipur gi puwari Kangla Gate Sangai Nongin Pungcholom Maitei Maye Kuki Community gi Thadok Tribe ki Fizol amadi Naga Community ki Tangkhul Design na chingba yawba collection sing utmiyam da utki
Ngangkhalaima Pictures ki ahanba khudol oina puthokadaba nungsi kaithel haiba film gi yaifa thongni thorang ngasi nagamapa lamabam laikai da pangthokre Sunil Thokchom na producer oiba Mangal Chabungbom na direction pigadoriba film asida Manipur gi maming leiraba artist Singh Gokul Boni Medhamadi Suchitra na saktam langli और bulletin asigi headlines samuhana mayam da thamsake Manipur Sangai Festival in Lisingani Taraganipan Defense Minister Nirmala Sitharamana men venue hapta kangjebung da hawdokre India gi state singi manungda Manipur bu mani amani haina singthakre Sangai gi leifam oiriba Kaibul Lamjau dosu Forest and Environment Minister Tia Shyam Kumar na Manipur Sangai Festival ngasidagi Kaibul Lamjau gi YIC ground da hawdokre Tourism Department and Imphal Municipal Corporation Mirai Bire Haina Maral Sirakli Manipur Sangai Festival boycott Taukre Festival Asiga Mari Lainaba Sit Sembaki Thabak Lep Lagani Hairi Amasong Imphal City da Mathau Tawdana Leirakiba Traffic Signal System Nipan gi Manung da System Ani Chief Minister da ngasidagi Mathau Tawhan Kre Lemhoriba System Sing Thasagi Kundinipan Fawda Mathau Tawhan Lagani